Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai November tarik 11 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, November tarik 10. BJP senior national leaders nunc mi tuang naidak khou Manipur guang khang sw bammei lungc khou BJP Manipur unit tuang office bearers nunc rui nthukmei meeting November tarik 10 nungc tatkei kan the. Meeting tei BJP party tuang road map khatni action plan lam khou kaphian gei kan e twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. BJP Manipur unit meeting tei state BJP president Adhikarimayum Sharda Devi rui zayna party state headquarters Thambal Sanglen khou dungc kan tuang e. Meeting khou tei state office bearers khatni morcha president nunc rui kazauhlou kan e. Sharda Devi rui X khou BJP Manipur state office bearers khatni morcha presidents nunc rui Thambal Sanglen khou meeting kariu the kumna meeting khou tei road map khatni action plan lam kaphianna BJP ti hei ti tan thau nimei lam khou kaphian kariu the twna sa kan e. BJP party tuang cham theilayna meeting khou tei BJP National General Secretary BL Santosh khatni BJP North East in charge Sambit Patra rui mi tuang naidak khou guang nimei khou chamrang sw nimei lam ni dim kan e twna sa kan e. BJP tuang high level visit khou hei government formation, organizational matters khatni political strategies lam khou kaphian bam nuh e twna cham tei rui tithay kan e. Former Chief Minister N Biren Singh rui public mung akhat khou chamlamei nunc ta national leaders nunc guang nimei khou hei kalaihmei asak thu nai puni the twna sa kan e. Kaganv tingsaengmei tang National General Secretary khatni BJP North East in charge rui state khou zaeng neih nai hamhmei thei neih thumh tuang chang tat khang guang nimei khou hei nthukmei latding laalou bam nuh the twna lwmgaymei naina bam the twna former CM tei rui sa kan e. Noney, November tarik 10. Drugs sinswmei khatni drugs langguatmei mbu kuna bammei lungc khou Noney district khou ni civil society organisation rui District De-Addiction Centre hei laalou khang government khou zaenghuay kan the. Noney hei National Highway 37 khatni railways rui connect sw bammei lungc khou chabuan nunc rui drugs tuang simei khou chiuna kailou nuhmei tuang naina bam the. Kummei zaeng rui concerned authority district administration rui ni mi tuang lam khou nthukna zauc gutlou khang CSOs rui zaenghuay kan e. Mi ta khou SDC rui zayna District Magistrate Noney khatni Integrated Mission Project Action for Community Transformation rui Drugs De-Addiction Centre lan panuhmei bam Longmai Part 4 Peaceland khou inspection zauc tat kan e. Tamenglong, November tarik 10. Mak kanmei Atoguamliu Gaengmeipui, wife of Solomon Gaengmei, Chiuluan, November tarik 10 nungc reymei death anniversary khou kaikhunhmei khatni nzianmei ringluai guay rui voluntary blood donation drive District Hospital Tamenglong khou tatkei kan the. Voluntary blood donation drive tei mansei panty kanmei tuang nthukmei lam awareness tiiloumei swna khatni ganv khat khang kadan nzianlou thaymei tarey kanmei nunc ta chakhwang swloumei swna tatkei kan tuang e. Blood donation drive khou tei Doctor Pochungailiu Gaengmei, Nodal Officer, Blood Centre, District Hospital Tamenglong khatni JC Gaengmei, Lab Technician, Zangkuliu Gaengmei, Phlebotomist, Doctor Gaikhuangungliu Gonmei, Doctor Gaiduanreiliu Gaengmei, Senior Medical Officers kaniw rui zaucsinmei bang khou tatkei kan tuang e. Mi lungc khou Doctor Gaiduanreiliu Gaengmei hei mak kanmei Atoguamliu Gaengmeipui kamau ntaw RIMS Imphal khou transfusion medicine khou postgraduate degree ncham kai bammeipui e. Kamung kahouh nimei khou Pastor Chingliang Gaengmei, Chiuluan Baptist Church rui kalumlou kan e. Kamung khou tei lungning daihmei donors 11, Huliannang Gaengmei, Doctor Makhou Gaengmei, Chingkhiu Gammang Gaengmei, Damchuilung MG, Gaiguangngamliu Gaengmei, Meirithui Gaengmei, Damthatlung Gonmei, Ningtingliu Gaengmei, P Eunice Gaengmei, Dihiammang Gaengmei, Agunpou Gaengmei rui guangna zai tiilou kan e. Nzianlou thaymei kaniw paan rui mansei panty azuh kalou pung the twna lwmgaymei tei kaikhunhmei rui ndauh kan e. Mak kanmei Atoguamliu kai kaikhunhmei rui blood donation khou kazauhloumei guay ta kanganv makna thuanc kumei ndauh e twna sa kan e. Khatni District Hospital tuang CMO, Medical Superintendent ta ni thuanc kumei ndauh kan e. Kumna mi tuang blood donation drive hei rui Atoguamliu tuang panty khou gaymei talou kanmei guay tei meic guay khou naimei sw diu o twna kaikhunhmei rui sa ndauh kan e. Imphal, November tarik 10. Kuki armed groups rui Union Territory demand sw guang kanmei khou Ministry of Home Affairs North East tuang Advisor AK Mishra rui reject swmei lat sa ndauh kanmei khou Kuki Human Rights Council rui pian makmei ndauh kan the. Kuki tuang underground groups 25, Kuki National Organisation khatni United People's Front bang khou kariuna Legislative Assembly kazauhmei Union Territory hei tiilou khang Central khatni state governments khou demand swna guang kan tuang e. Mi tuang nummei nunc hei Manipur, Myanmar border khou gaymei swna bam bam tuang e. Ministry of Home Affairs le KNO khatni UPF rui Delhi khou November tarik 6 khou rui 7, kum 2025 khou talks tatkei kanmei khou AK Mishra rui Kuki-Zo tuang kungmei tei centre rui thaylou bam de tiki, ntaw tuang government policy rui thu Union Territories kathanc kasiamh datmei ta machuang mak ge kumna baihmei communities nunc le kaphian kariu mak san thu final resolution la ngam mak ge twna sa kan tuang e. AK Mishra tuang statement khou Union Territory reject sw kanmei ta KHRC rui tanna nuh ni makmei ndauh kan e. AK Mishra tuang statement hei Kukimei tuang rights ta chakhwang swlou makmei lat bam de twna sa kan e. Manipur khou ntaw pat bammei situation hei rui Kukimei nunc khang separate administration hei kage nai bam e twmei tei tiningtowlou bam e twna KHRC rui sa kan e. Duimei cham. Noney District Magistrate rui kapang thangc rui samguangmei nruai kadai swna Amur Falcon, Huaipina ta Noney District lungc khou kapmei nimmei khatni swluaimei ta blanket prohibition notice tiipat kan the. ADM tuang directives khou tei air guns hei kaniw kaniw tuang village authority khou November bu luai mak san deposit swlou khang tithay kan e. Mi da khou Huaipina hei Wildlife Protection Act 1972 tuang Schedule 1 bang khou ngaklouna bam e. Office of the Labour Union Tamenglong. Labour Union Tamenglong rui nthukna tithayloumei lam thu Tamenglong District khou labour swna bammei guay rui Labour Union Tamenglong khou hei November kum 2025 lungc khou hei registered guang swlou khang tithay e. Registered swlou bammei guay rui na ni sa bammei deadline khou hei renew swlou dat nina the. Kumna kalam akhat dat rui Tamenglong khou hei non-local labour kapang thangc rui phungc guang ni tuang nai e thei phungc nimei kaipouc head mistri ruina Labour Union Tamenglong khou tithaylou rey nina the. Karuc khou tithayloumei lam ti hei nthukna laalou, napiu chuina piulou pudiu khang meic guayna khou zaenghuaymei tuang the. By Giangthai Sin Kamei, General Secretary, Labour Union Tamenglong. Meic guayna bam khou luannai tangmei Gospel Choreography Competition Every Moves for His Glory twmei bang khou Sunday School, Bible School, Dailong Baptist Church rui langlouna bam e. Mi khou hei winners khang dangka 10000 tipni khatni runners up khang dangka 7000 tipni khatni winners laaloumei ruina guang punimei Tamenglong Orange Festival kum 2025 khou hei perform sw khang opportunity tiilou puni. Kabam rui Town Baptist Church Centenary Hall Tamenglong khou tatkei puni. Kaganv rui December tarik 10 kum 2025 tingzin khwang 6 khou rui kahow puni. Form hei dangka 100 puni khatni registration man rui 900 puni. Form hei Taudai Fellowship khou nai puni khatni Mi Town School of Music khou nai puni. Nbuna kalam thaylou nimei guay rui 8974624767 khou alamlou nuh e. Sai November tarik 11 kum 2025 khou August tarik 1 khou rui August tarik 7 kum 2025 nganv khou gas booking swloumei serial number 4561 khou rui serial number 4882 nganv khang nzan puni. Tamenglong tingnai luan, Matuibu tarik 11 kum 2025. Lauchuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Matuibu tarik 12 kum 2025. Lauchuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.